Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чи тӀалабуналди чи студиядиз мугьман хьана чи лезги чилел Самурдин эрчӀи ва чапла пата машгьур хизан, муаллимрин, композиторрин, шаиррин хизан Къагьриман ва Гъуламгерек Ибрагьимовар. Квез хвашкалди, гьуьрметлу дустар, куьн атуй, рагъ атуй лугьузва чна. Сад лагьай сефер я куьн чи студиядиз икӀ атана, мукьувай чна танишвилер гузва чи тамашачийриз. Куьн фадлай чизвай хизан я, куьн, ина лагьайвал, манида, шииратда, журналистикада ва чи педагогикадани кӀвалах тухузвай ксар я. Чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, Къагьриман стха, Къагьриман Меликович Ибрагьимов язва Дагъустан Республикадин искусствойрин лайихлу деятель, ам язва Лезги газетдин хсуси корреспондент ва лезги макьамда, лезги манида цӀийивилер тунвай, за викӀегьвилелди лугьуз жеда, лезги манида революция авур кас яз гьисабиз жеда. Ва Гъуламгерек вах, Гъуламгерек Гьажиевна, язва Россиядин писателрин союздин член, Дагъустандин лайихлу муаллим ва Россиядин Федерациядин образованидин гьуьрметлу работник. Чаз куь хизан лугьудайвал, куь хизандин тандем, и гаф, Къагьриман муаллим, квехъ галаз алакъада аваз мукьвал-мукьвал чи лексикадиз гьахьна, вучиз лагьайтӀа куьне чи машгьур шаиррихъ галаз кӀвалах тухузва, ну ятӀани куь кьилин тандем вини Гъуламгерек вахан тандем я, гьам хизандин жигьетдай, гьам яратмишунрин рекьяй. Чаз малум тирвал, 10 лагьай октябрь лезги чилел чӀал хуьнин югъ я. Гьелбетда, и кӀвалах гьар са лезгиди, гьар са яратмишзавай касди, муаллимди гьисс авуна чи хайи чӀал четин гьалда ава. Куь фикирар и месэладай ван тун кӀанзава. Чаз иниз теклиф авурдай куь чан сагъ хьуй. Квехъ гьамиша шадвилин мярекатар хьурай. Заз вуч лугьуз кӀанзава, эхиримжи вахтара чӀал хуьз, чӀал хуьн паталди, чӀал хвена кӀанда лугьуз, эверунар, тухузвай мярекатар гзаф ава. Амма арадал къвезвай затӀ авай туш. И лезгийриз мисал авайди я, ксай месикӀ иситӀа жагъидач лугьудай. А иситӀа, иситӀа лугьуз гьарайналдини сивиз къведай затӀ авай туш. ИситӀа тӀуьн паталдин къарагъна, зегьмет чӀугуна, къазанмишна, ам гьазурна тӀуьна кӀанзавайди. ГьакӀ хьайила, чна гила килиг, гьар чкада, гьар хуьре, гьар районда, школада лезги чӀалай, лезги литературадай хъсандиз кӀелунай, чирвал хьунай гьуьжетунарни тухузва аялрин арада, гьакӀ чӀехибурун арада, гьеле аялрин бахчайрани кваз тухузва. Амма арадал амукьзавай затӀ авач хьи, икӀ хъсан пулдин премиярни гузва гьабуруз, гурай, гуьгьуьл ачух жезва, са кӀус кьван руьгь хкаж жезва аялдин иштиракзавай. Амма за лугьузвайди ам я хьи, вири сад хьана, халкь сад хьана, акъудна кӀанз ахьтин къанун, чӀал чирун мажбури яз кьабулдайвал, мажбури къанун. Исятда ахьтин жуваз авай гьал акурла, лезги чӀал жувал, жув шедай къал къвезва. Вучиз лагьайтӀа, ам гьикӀ жезвайди я, лезги диде-буба, аял лезги чӀал кӀандач лагьана хкудзава чӀалакай. Им вуч лагьай чӀал я? Лезгиди чӀал чирдач лугьун. Ам вуч лагьай чӀал зи кьиле гьакьзавай туш. Шумуд диде-бубадив рахада, шумуд гъавурда твада. Амма сиве авайди гьа са гаф я: гьина чаз герек къвезва лезги чӀал? Квез ам чи герек я. ГьакӀ хьайила, са кӀус кьван гьабурун кьилив вандайвал, хушунин кӀвалах ваъ, мажбури къанун яз кьабулна кӀанзава гьа чӀал чирун школайра, амма предметрихъ галаз сад хьиз. Чи чӀалан гьакӀ гьахьна ихьтин ибара хьиз, Ви лезги чӀал низ герекзава Белиждилай алатайла? Белижда и кӀвалах гьикӀ физва, куь школадин директорни яз, заз чиз, газетдани и кӀвалахар гьамиша веревирдер ийизвайди я. Куьне вуч лугьуда? Лезги чӀал хьуй, лезги музыка хьуй, лезги кьуьлерин темаяр, а чна вири ихьтин тӀал алай месэлаяр я, чи халкьдин тӀал алай месэлаяр. ЧӀалакай рахайтӀа, чӀал и къал вучиз атанва? Ну, сифте сеферда, сифте нубат яз интернетдин, телефонар, интернет, гьабур ам хьанва. Вучиз лагьайтӀа, исятда гъвечӀи аяларни кваз вири кӀвалера телефонда ала урус программаяр, урус. КӀвале лезги чӀалал рахазватӀани, аялар гьамиша мультикар хьуй, передачаяр урусдал физва, кӀанзда-кӀанз абур урус чӀалаз физ, лезги чӀалай къакъатзава. Им жи кьиле гьахьзава, вун ваз кӀанда-кӀанз урус передача, урус мультик хьуй, урус вуч кӀантӀани хьуй, ан къалурзава, аялар килигзава, им кьил ацӀазва урус гафара. Лезги чӀалал, ну, гьи школада, садикда урусдал, школада урусдал, передачаяр урусдал, диде-бубадиз гьамиша абурухъ галаз рахадай вахт авач. Диде-буба кӀвалахал жезвайди я, няни хтана са геренда ахпа ксур хъийизвайди я, куьн ахпа мад физвайди я. Има са ама чӀал, ама, чи чӀал зайиф хьунин, чириз, халкьди, аялди чириз зайиф хьунин. Кьвед лагьайди диде-бубаяр. Исятда ахьтин закон акъудна, кьвед лагьай русский родной язык лугьуз. Бязи диде-бубайри гьадакай ам къачунва чпиз. Даях къачузва. Къачуна, яни вуч, ген аялдиз чӀал чириз кӀанзавачтӀа, заявление кхьейла ихтияр гузва чӀал чир тийидай. Ам физва русский родной языкдиз. Русский чӀалай тарсар гьакӀани гьафтеда вад-ругуд тарс ава. Мадни са предмет кьунва урус чӀалаз. Яни са патахъай политикадиз хьиз кӀанзавач, ну, куьне фикир ая, ну, за лугьутӀин эфирда гьа гафар. Ну, диде-бубадиз ихтияр гана аял хкуддай. Я диде-бубади гьикӀ фикирзава, аял нагрузка язва, гьакӀан предметар гзаф ава, им чӀални чириз четинзава, вири урусламиш хьанва, ну, исятда чи пата, а пата авай лезгияр азербайжанламиш хьанва, чун урусламиш хьанва. КӀанда-кӀанз квахьзава. Эхь, районда исятда Сулейман-Стальский районда и кӀвалах гъиле кьуна тухузва. Ну, са районда и кӀвалах гъиле кьуналди чи вири лезгийрин месэла гьялиз жедач, кьил кутунва. Муькуь районрин кьилерини и тереф хьана, кӀвалах вилик тухунайтӀа хъсан жеда, хъсан жеда. Им сад. Кьвед лагьайди чун рахазва чӀалакай. Гьам чи музыка хьуй, гьам чи кьуьлер хьуй. Интернетдин сайтра абур физва, веревирдер физва, лезги музыка икӀ хьана, лезги музыка авач, абуру музыкаяр къачуна, муькуьбуру эцигна, чӀалар эцигна лугьузва. Я юлдашар, бес ам арадиз гъун патал кхьидай инсанар ава. Са шей арадал гъун патал исятда студийриз анра бегьем расходар кӀанзава. Композиторри, за чидайвал, зун гьа рекьяй я, мани кхьена икьван катди чаз пул гайи касни авай туш. Мани кхьена лагьана, за кхьенвай манияр авани, ктабарни акъудна. Совет девирда чаз гонорар гудай тир. Гузвай, худсовет авай, кьабулзавай, вуч ятӀани гузвай тир гонорар. Исятда хъсан манияр кӀанзава виридаз. Хъсан аранжировкаяр кӀанзава, хъсан качество, ери авай хъсан музыка кӀанзава. Бес гьам арадал гъун патал расход, композиторди хьуй, шаирди хьуй, кхьена чӀал кхьена, композиторди музыка кхьена. Ну, ибуруз са хийирни авач. Студийриз пулар жезва, аранжировка авуна, голос, сес кхьена, ибуруз жезва. Ну, композитордин гьал, шаирдин гьалдикай садан хабар кьач къала, ибур ни къуьн кутада, ибур пака незвай тушни тӀуьн. Римма муаллим, чаз чизва, жуьреба-жуьре чи лезги районра ихьтин мярекатар тухузва, музыкадин фестивалар, чна рикӀел хкин, докъузпарада Хирчабан, ахпа Ахцегьа лезги сес, гьакӀа Даниял Къазиева ихьтин мярекатар тухвана, куьне са шумудра тухвана, Бакуйра тухвана, за чиз и кӀвалахар куьне лугьузва, куьмек галачиз жедач. Гьелбетда, чаз ава лезги фондар авазва, нер кутазвай ксарни ава. И кӀвалах дуьз чкадал эцигиз жезвачни? Ва дуьз чкадал эцигун патал мад лугьузва, хотя бы композитордиз или шаирдиз грантар гана кӀанзава. Ингье, гьуьрметлубур, чаз арадал ихьтин са вад шей ава, са 10 шей ава, Ну, грант гузвайда контролировать аваз пул гьакӀ гудач кьван. Ну, кӀвалах вилик фин патал са вуч ятӀани авун кӀанзава, музыкадин рекьяйни. За исятда, 18 лагьай йисалай, 2018 лагьай йисалай, шаир, машгьур шаир я, гьам Урусатдани, гьам гъвечӀи-патан гьукуматрани адан шиирар элкъуьрна чӀалариз, Билал Адилов. Гьа касди вичин адалди, ихьтин, вичин хушуналди заз ахьтин теклиф гана, Къагьриман стха, лагьана, заз чизва, за ви манийрин, за ада студент вахтара кӀелдал яб гайиди я, бес чна лезги мани вилик кутун патал вичи расходар вичел къачуда лагьана студийрин. Ахпа ида вичел къачуда лагьайла, за лагьана, я, заз са шейни кӀандач, как гонорар ма. За кхьид манияр жуван халкь патал кӀвалахда. Лагьана кӀанда касди, за гила кваз кьунай тушир, расход студийриз бегьем пулар акъатзавайди ма, квез чиз кьван, манидарриз чизва. Ахпа и вичел къачун. Са концерт чна авуна 18 лагьай йисуз. Халкьди хъсан кьабулна, концерт Бакудани гана, инани гана чна, Дербентдани гана, гьакӀ сайтра, интернетдани ава. Ахпа мад теклиф атана, са концерт мад хъувун кӀанда. Са лугьуз ятӀа, гьам гьикӀ жеда? Ва са кӀан жедач лагьана, бес чна лезги манияр артухарна кӀанда, вилик тухвана кӀанда, авун кӀанда кьван. Хьурай стха, лагьана за, са патахъай зазни ам хьана, ну, кӀвалах вилик фидайвал. Вучиз лагьайтӀа, заз исятда кӀвале са шумуд тетрадь ава нотный, кхьенвай, ну, нотаяр, манийрин. Гьабур винел акъудиз жезвайди туш. Винел акъудун патал мад студийрихъ галаз расходар абур авайди я. Ахпа и Билал стхади вичин хивез къачур кӀвалах лап тамам къайдада кьилиз акъудна, ам Бакуда концерт тухудайла залар, вири расходар, ам авай кьван съёмкаяр вичел къачурди, и концерт вич гьазурнавай гъейри. И алай йисузни чи Грозный клубда, Дербентда, чӀехи концерт гайи тир. А сад лагьай тандем Азиз стхадихъ галаз башламишайди чна. ГьакӀ хьайила, и тандем са 10 йис алатайла, 18 лагьай йисуз Билал стхадихъ галаз давамарна чна, исятда пуд гьахьтин чӀехи проект хьанва, кьилиз акъатнава. Ну, гьадалай вилик маса проектарни авазва, абур гила Яран суварин проектар авуна чна. Хквен сифте кьилерал куьне башламишай, зи рикӀел хквезва 80 лагьай йисар, 80 лагьай йисарин эхир кьилер, чи рикӀел аламазва чи лезги мехъерик, межлисрик, мелерик язавай тир азербайжан макьамар. Ахпа гьикӀ ятӀани майдандиз Къагьриман Ибрагьимов лугьудай жегьил, ихьтин еке-мекер авай гада акъатзава. Акъатзава сифте манияр, яраз бахшнавай, лезгинкадал. Гьа вадеди куьне Мамедали Агъабалаевахъ галаз «Аякан» ам тешкилзава кӀватӀал. Гана, мумкин, гьа арайра, са тӀимил вахт алатайла, ЦӀийи Макьарал «Ким» ансамбль тешкилзава куьне. Гьа вахтар рикӀел хкун чна, вучиз лагьайтӀа бязи ксар амач чи арада, рагьметар гуй чпиз. Сада рикӀел хкиз чна абур, училищеда кӀелзамаз, куьне инал хъсан рикӀел хкана, дугъриданни, чи патавай алатай къугъвазвай чи музыкантарни, чибур тӀимил аваз Азербайжан патай гъизвай тир, ам гьакъикъат тир. Ахпа чун жегьилар яз, жегьил вахтунда ам жеда кьван са тӀимил кьван хци жеда зигьин, вуч ятӀани чун икӀ вичиз авайди, тӀакӀ вичиз авайди, лезги музыка икӀ вичиз авайди я. Ахпа жувни кхьиз башламишна, кьил кутунай тир, жув жувахъ ягъун авачиртӀани кьван, ну, сифте кьил гьакӀ жезвайди я ман. Ахпа училище кӀелна куьтягьайдалай гуьгъуьниз, са шумуд йис алатайла за лезги театрдани кӀвалахайди, актёр, училище куьтягьайла, кстати. Акъваз чаз хабар авач. Абдулкъадир Сайдумова сагърай лугьуз кӀанзава, зун Унцукурдиз директорвилиз ракъурнавай тир музыкальный школа ахъайиз. Унцукурдиз. Ахпа направление гузвай тир, кьван кӀелна куьтягьайла. Гила зун хоровой дирижированный училище кӀелнавай тир за. Ахпа зун гьаниз ракъурнавай тир. А зун гьаниз фин авунзава ман, и августдин авария станди юкь я ман. Килигна зун, дагълари вертолётда аваз фенай, машинда рекье чӀугвазвай тир а вахтунда, вертолётда аваз фена вижна, за лагьана, зун ина кьадай туш. Зун хквез Дербентдиз. Ну, чна училище кӀелдайла чун театрдихъ галаз алакъаяр аваз физ хквез авай тир. Ахпа Сайдумов дах гьалтна, Абдулкъадир дах. За идаз лугьузва, жуван тӀвар алай месела, за лугьуз, икӀ хьанва, бес зун аниз ракъурнава, зун театрдиз атайди жедачни. Ну, гьаз куьлуь ана массовкаяр, истерики чизвай чун абуруз. Ахпа ада лагьана, я, вун низ физвайди лагьана. Вун ина жедайди лагьана. Вун санизни ахъайдач чна. Вун кхьизвай кас лагьана, талант авайди лагьана. Чна вун ина ам. За лугьуз, гьикӀ анда направление гайиди директор, сельхозкультура, музучилище директор, ну. Бес ибуру лагьана, секин твадай туш, абурухъ галаз зун рахада лагьана. Маса фикирни. ГьакӀ хьуртӀа валлагь. Кьве йисуз за гьана кӀвалахна актёрвиле, лезги театрда. Ахпа и адал хъипен чун ансамблдал. Ну, инал вилик лагьайвал, манияр кхьена авазва заз, ну, гьабур арадиз акъудун патал, халкьдив агакьарун патал коллектив кӀанзава. А коллектив Мамедалиди кӀвалахзавайди заз чизва, ана чи гадаяр, Ямудин чӀагъан яз, Мамедали, ахпа авазва, ну, кьвед-пуд кас авазва. Ахпа за идаз лагьана, зи тӀвар алай месела, лагьана за, чи гадаяр ибур жегьилар, вунни кӀвалахзавай кас лагьана за, ша чна ихьтин са кӀвалахин, са зи манийрикай лагьана за, са концерт гьазурин чна. Ну, как-то икӀ вич-вичихъ инанмиш тушир, ну, хьурай лагьана. Ну, кӀвалахиз башламишна, репетицияр авуна. Ну, куьрелди концерт арадиз гъана чна, са ирид-муьжуьд мани гьазурна чна. Ахпа тӀвар вуч гуда, ансамбль кӀанзава. Лезги ансамблар авай тушир, тӀвар вуч гуда. Ахпа ана чи кьиле авай арфариз килигна, как-то атана ам, Аякам. Аякам гьикӀ хьанвайла, ну, Агъабалаев, Ямудин чӀагъан тир, Агъабалаев. Ахпа К Къагьриман, М Мамедали, Ая, Кам мад вуж, ам Арсен. Арсен, Арсен Арухов авай тир, абур ударникар ягъиз. Ну, атӀа лугьуз, яда, ихьтин тӀвар жедайди я, Аякам, вуч тӀвар я, я гадайла лугьуз, лезги гафар я, хъсан гафар я, Аякам, делай шаг, чи сифтекӀан физин, чи тӀварарин абурухъ галаз кьазва лагьана за, кьилин арфарихъ галазни. Ну, икӀ атӀа куьрелди меслят хьана, гьа тӀвар тун. РикӀ кутада эвер гун я ман. Ну, сифтекӀан тир ман чилин. Аякам, кам бегьена кӀвалах вилик фида лагьай чӀал кваз ман. Гьа кам бегьена, ахпа абуру чпин состав авай тир, коллектив авай тир, зун куьмек гуз, гила чириз, жуван манияр чириз фенай тир. И кӀвалах кьилиз фена акурди, ахпа Жалал Базаев, Аллагьди рагьмет хьуй, чӀагъан чи, Макьарал алай. Ахпа гила чун гадаяр сад-садахъ халат тийиз аквазвайди кьван. Ахпа гьадаз ихьтин вопрос лагьана за, зун Аякам ам авунайтӀа лагьана за, чна чи са коллектив тешкилин. Ада хьурай лагьана, ахпа зун Макьарал къвез чна репетицияр авуна, чи кӀвализ къвез чи кӀвалин репетицияр авуна. Ну, куьрелди гьакӀ Ким ансамбль арадал атана. И чи чӀалазни ким лугьудай гафни мукьувай хтана. Кимни гила камаллу ихтилатрин макан жезва, ну, ким, ким, чи мана гьам я кьван, ким, киме. Чна адаз гьакӀ лагьана, ну, камаллу ихтилатрин макан. Ну, чи патахъай манияр это камаллу шейэр я. Халкь кьабулзавай, яб гузвай, ритм. ГьакӀ меслят хьана, Ким ансамбль авуна чна. Ну, лагьана кӀанда, рикӀел алам чӀехибурун, жегьилриз исятда чизвач, гьелбетда. Чна гьар йисуз са концерт гьазуриз Дагъустан телевидениеда гузвай тир, ана Мелижан Киштелиева авай тир режиссёр. Гьадаз чун пара кӀандай. Чун гьазур хьана физвай тир. Фена абур инжикар тавуна съёмкани хквезвай тир чун. А авурвал къалурзавай тир. ГьакӀ, ахпа гьар йисуз, ну, манияр ацӀана, абур дискар чна гзаф акъудна, а вахтунда кассетаяр авай тир. Гила дискар лугьузва, гила флешкаяр хьанва, гила вири дегиш хьанва, цӀийи патахъ элкъвена. Са еке абур акъудай концертар, ну, гьар йисуз сад акъудайди я. ГьакӀ хьайила манийрин кьадар гзаф ава кхьенвайбур. За гадайриз чухсагъул лугьуз кӀанзава исятда, вучиз лагьайтӀа гена Мамедалиди къуьн кутун тавуна мумкин тир тӀимил я геж башламишдай кӀвалах. Жалалани къуьн кутун тавуна тӀимил акьван викӀегьдиз фидачир жеда, вучиз лагьайтӀа гьар йисуз цӀийи программа гьазурун имани са патахъай коллективдихъ галаз регьят жезвай ман, санал кӀвалахзавай коллектив, мехъерик чна абур халкьдихъ лугьуз, къалурзава, кьабулзава, килигзава ман чун, дуьз рекье вал, Керим Камиловни куьне теклифна. Керим Камиловахъ галаз, дуьз лагьайтӀа, чна Са шумуд мани кхьейди я. Алур туш, сад-кьве мани кхьейди я. Но в основном ана Седагет авайди я, Седагет Саидова. Гьада чӀехи пай кутунвай лезги мани вилик тухуз Седагета ким ансамблдихъ галаз. Ахпа муькуь ансамблрихъ галаз хьана. Ну, гьина кӀвалахнатӀани лагьана кӀанда, Седагетан тариф авуна кӀанда. Седагет вах ада гилани акъвазнавай туш, кьулухъ акъвазнавай туш, гилани лезги мани, лезги авторрихъ галаз кӀвалахзавайди, вилик тухузвайди я, сагъ хьуй. Лезги мани вилик тухуз кӀвалахзавай вири сагъ хьуй, Сулейд лагьана мани, лезги мани, Роза Максумовади лагьанва, ахпа чи Фаризат Зейналовади, Седагет Саидова, Таир, ну, манияр лугьузва, вирида тӀварар исятда кьаз четин передача. Ну, виридаз чухсагъул, сагърай лугьуз кӀанзава, и зи манияр лагьанвай вири ксариз. Ахпа лагьанайбурни ава, цӀийиз лагьанайбурни ава. Исятда концертра иштиракзавай цӀийиз эсер кутун чна мад, цӀийи программайрик чи. Жегьилар кутаз, ну, вилик кутун патал жегьиларни лезги мани лугьуз авторри. Куь исятдани кӀвалахзава, куьне исятда икьван акъудай шейэрни кӀватӀзавай чаз чизва. Квевай лугьуз жеда, гьикьван хьанватӀа гьана ихьтин. Манияр кьада? Авани гьахьтин алцумай чка? 500-лай гзаф ава. 500 гзаф ава абур. За гила, да, запись авурбур чна, запись авуна манияр, съёмкаяр авуна, записар авуна. Квез кӀанзава чи садазни авач. Вири гьисабайтӀа гьабур, агъзурдав агакьиз, агакь тийиз ава, вири кхьей кьунбур. Маса лезги композиторриз, манидарриз авани гьакьван, лугьун хьи, гьебеяр гьакьван ацӀанвани? Заз чиз авач. Ва дуьз лагьайтӀа, ну, авач хьи, заз чидач, гьа, белки, чна гьисаб хквеч масадаз. Гьисаб масабур гьисабиз, как, жуваз ам туш. Ну, ихьтин чӀехи программаяр авур, ихьтинбур масабур авач, гила жуван тариф авун жез, ийиз кӀанзавач жуван тариф, ну, квез кӀвалахда аквазва, чӀехи программаяр, ихьтин кьилди концертар ава, са лезгивай Дагъустанда гьахьтин программаяр авай туш, Россияда. Са автордини, кьве авторди музыкани, композиторни, шаир, санал ихьтин чӀехи концерт авуна, абур тарихда авач гьахьтин программаяр авай туш. Гъилангерик вах, куьне школада кӀвалахзава аялрихъ галаз, куь литературадин кружок кӀватӀал авазва. Билижда гьа и кӀвалах гьикӀ тешкилнава, авани ихьтин шииратдал рикӀ алай аялар, ихьтин бажарагъ авайбур, гьабур жагъурун патал вуч кӀвалах тухузва? Авазва ахьтин кхьидай аялар, анжах абуру башламишна урусдал кхьиз исятда. Урус чӀал хъсан чир хьанва гила. ГьакӀ хьайила, гьамиша гъиле телефон ава, интернетдани ава, атӀа гъвечӀи чӀавалай башламишна урус чӀалалди мультикризни абуруз килигзава, гьакӀ хьайила урус чӀалалди кхьизва. Школада мукьвал-мукьвал шаиррихъ галаз, писателрихъ галаз гуьруьшар тухузвай тир чна. Ахпа цӀини гьа чаз екедаказ са мярекат тухуз кӀанзава. Аллагьди умуд кваз тухуда чна. Ну, авайдалай авайвал лугьун, алай вахтунда чӀал чирун аялдиз гзаф четин аквазва. Вучиз лагьайтӀа, хуьруьн аял я лагьана лезги чӀал бегьем чин тийиз къвезвайди школадиз. А диде-бубайрин герек авач лагьайла, абуру гьични яб хгузвач лезги чӀалаз. Гьа гужундалди, аялар, чна чи миллет, халкь хвена кӀанда, халкь амукьун патал чӀал хвена кӀанзавайди я, чӀал амачирла чун кьейидай гьисабзавайди я лугьуз, гьа ихьтин гафар лугьуз, абурук са тӀимил кьван руьгь кутаз, алахъ жува жув. Амма са чубарукди гатфар гъидай туш кьван, гьа кардал вири алахъна кӀанзавайди я. Гьа вири алахъайла, халкьди къажгъан муркӀадални рагадал лугьудачни кьван. ГьакӀ хьайила вири сад хьайила, кар арадиз къвезвайди я. А са муаллимди, чан бала, икӀ ая лагьаналди, кар арадиз къведай туш. Вири сад хьана кӀанда. Гьам школадин кьилни, гьам директорни, гьам диде-бубани, вири муаллимарни сад хьиз. Куь шиирра ихьтин, бязи ихьтин фикирар ава, гафар ава, гьабур кӀелайла, заз чиз гьа гафари гъизвай фикирар, гьадан лугьун хьи, идея, гьам лезги чӀалалди гьа эсер къалуриз алакьунни, Гьам акунни, заз чиз, эгер инсанриз гьам акуртӀа, заз чиз гьам чӀалал ашукь жеда. Лезги чӀалал ихьтин гьиссер ачухиз хьун зурба кӀвалах я. Гьавиляй чун гзаф вахтара урус чӀалал рахазва. Чаз гьам мукьвал жезва. Лезги чӀал гзаф гуьрчег чӀал я. Лезги куьне амай чӀаларизни фикир це, за лугьузвач икӀ-акӀ. Чи чӀал гзаф гуьрчег чӀал я. Чун гзаф бахтлу инсанар я чахъ гьахьтин чӀал хьунал. Чи чӀалан везин макьам хьиз физвайди, мани хьиз. Ихьтин гзаф, ихьтин эцегъиз акъатдай, хъиткьиндай сесер чахъ гзафбур авай туш ахьтин. КӀани сад мад са шумуд. Чи кьурук гьамиша чубарукди муг ийизвай тир ман. Са йисуз хтанач гьа чубарук. Гьа гатфариз, гьа чубарукдин ван такьун икӀ рикӀиз ам жедай зи. Вилериз шел хъчӀидай, гьадан и чӀи муг акваз, икӀ рикӀин тӀарвал хьана ман. Гьа муг акваз арадиз атай шиир я. Секиндаказ серинвал квай чи кьурук, къвез ацукьдай гьар гатфариз чубарук. Мани лугьуз назикдаказ сересдиз, ацӀурзавай гуьгьуьл зи шад гьевесдив. Амма цӀи ам гьич хтанвач чи кьурук. Етим хьана, харап жезва адан муг. Гьинихъ фена вун, зи азиз чубарук? Яраб рекье гьалтнатӀа вал чинерук. Зун сефил я, ви ширин ван амачиз. И гатфарни хуш жезвач вун галачиз. КӀвалин вилик симерал вун алачиз, рагъни къанва, зун патал вун авачиз. Чан чубарук, гьинихъ ви рехъ алатна? Де лагь, вучиз ви рикӀяй зун акъатна? Гуьзетдай кӀван зи вилерни галатна. Де гьикӀ эхин, вун завай икӀ къакъатна. Алай вахт зул я ман. И гьар са инсандиз вичиз кӀани вахт ава, яни? Я. Ам садавайни къадагъа эциг жедай туш. И вахт кӀан жемир, а вахт кӀан хьухь лугьуз. Зул им девлетлу вахт я, я? Берекатрин шагь. А Берекатрин шагь шиирни авайди заз. ЯтӀани заз, инсанар вири са зул кӀандач. За ахъайна гьа чи. Гьа, Берекатрин шагь жагъана. Зазни бегенмиш хьи. Зул акьван кӀандай туш заз. ЯтӀани гьа Берекатрин шагьни кӀелда за. И муькуь цӀийи шиирни, и къведай рекье арадал гъанвай. Берекатрин шагь. ЦӀийи хъипи шални алукӀна вичел, акъвазнава сад атана гъенел. КӀватӀзава цавал циферин гапӀал, дегишзава лап тӀебиатдин гьал. Тарарилай ада вегьезва пешер, хъипи капал тадиз туракьриз векьер. Югъур хьуй лугьуз куьчариз къушар, зайифарзава ракъинин нурар. Хъипи шал, перемни алукӀна вичел, къизилдин ханум атӀугънавай пел. Гъилера авай ацӀай ленгерар, няметрив ширин багъдин гевгьерар. Хкана къуьлерни хтуна кӀатӀа, яр-емиш кӀватӀиз туна эл-юрта. Марф, къай гватӀани хуш я зул, валлагь, бул бегьердинни берекатрин шагь. Берекатрин шагь. Хъсан гекъигун. Има гьикьван лагьайтӀани ихьтин марфар гзаф жезва, къаяр, кьарар жезва. ГьакӀ хьайила жуван фикир я гьамани. Зи дидени зулуз кьейиди я, жегьилзамаз. ГьакӀ хьайила заз, гьакӀ хьайила белки зул къана жеди. Заз зул кӀандач. Чимивал амач хьи нурлу ракъинихъ, умунвал, зайифвал ганва вахтуни. Къизилдин зул гала, килиг рикӀинихъ, дили тир гарарин гъанва бахтуни. Гатфари багъишай савкьватар пешер, тарарилай лув гуз эвичӀда чилел. Рангарин гамар я, тамар я иер, лекьерни элкъвезва дагъларин кьилел. Пеш вегьез тарари ганватӀани кьил, къаярикай кӀусни кичӀевал авач. Хъфенва кьибледихъ чубарук, билбил, къанун тӀебиатдин са шакни алач. Къвердавай куьруь жез физва йикъар, тахтуна пачагь я мад яргъи йифер. Фад-фад чаз мугьман я куьлуь тир марфар, цава гимияр хьиз къекъвезва цифер. Дурнайрин гьарайдин ван къвезва яргъай, чими тир уьлквейрихъ гьатнавай рекье. Гатфарихъ хкведа лугьуз чаз цавай, шад экуь умудар твазва чи рикӀе. Дегишна навари тӀебиат секин, марфар, кьар, гарар гвай зул ава къеце. Мурад я уьмуьрда тахьуй кӀус серин, зул алукь тавурай инсандин рикӀе. Къизилдин тавар гвай ханум ятӀани, гатфарни, цуькверни рагъ кӀан я заз бул. Емишрин, хунчайрин гьамбар гватӀани, зи рикӀиз чими туш, кӀандач къайи зул. Хъсан я, хъсан я. Гзафбуруз зул кӀанда, Пушкина, ихьтин бязи. Гьар садаз вичиз кӀани вахт ава, заз гатфар кӀанда. Гьикьван рагъ хьайитӀа, гьакьван кӀанда заз. Гатфар, гьелбетда, гатфар чан хквезвай вахт я, яр алукьзавай вахт я. Сара, Сара, Гъулангер квахь, чаз аквазва куь яратмишунра хъсанвилихъ ихьтин еридихъ ялзавайди, кӀелзавай ксари аквазва чун дамах я. Куь шумуд ктаб акъатна? Зи вад. Вад ктаб акъатна. Кьилди ктабар? И за чиз, умуми кӀватӀнавай ктабрихъ галаз сборникризни акъатна. И шииратдин кӀунчӀ тӀвар алаз Арбен Къардаша акъудайди я ма. И шииратдин, лезги шииратдин кӀунчӀ, гьанани гьатнава шиир. Ахпа и Булахдин чешмедал лугьуз, булах кӀватӀал авайди я чи. Гьанин, гьа ктабдани гьатнава шиирар. Ахпа ам за гакьван хьанач, и чи стхадин Нариман Ибрагьимован Хпеж бубайрин ватан тӀвар алай ктаб авайди я, гьанани гьатнава зи шиирар хейлинбур. Журналризни акъатзава. Ну, чи лезги периодикадиз акъатзава, газетриз, Дагъустандин дишегьлидиз акъатзава. Ну, чаз куь мукьувай таниш я, булахдихъ галаз алакъада хьайила кьулухъ, и чи алакъаярни артух жезва, за чиз и кӀвалахдизни, и булахдизни гележег авайди. Точно? Авайди. КӀвалах сад, кӀвалах вилик физвайди я. Так, ктабрикай рахайла, инал ибур гила нотайрин ктабар акъудиз са тӀимил четинзавайди я. Ибур нотаяр кхьена чи Гьабур саки авач лагьайтӀа вучиз? Авай туш, тек-бир, тек-бир авайди. Ибур гъилик кхьена амнавайди, мус шикилар хьиз акъуднавайди я. Ибур урусатда оборот типография. Нотаяр, набор ийизвай нотаяр. Ну, чаз авач ина, гила исятда Махачкъалада авазвач. Им сифте акъатай ктаб я. Музыкадин 95 лагьай йисуз им сифте акъуднавайди я нотаяр галаз, и манияр хуьн патал, тарих патал. Вучиз лагьайтӀа лентер чӀур хьун мумкин, дискайрай чӀур хьун мумкин, вирусри чӀур хьун мумкин, а нота, и ктабдин гьарфар хьиз, има нигай хьайитӀани, 1000 йис алатайтӀани, нотная грамота чизвайдивай, им чи авазар хуьз жезва. КӀанда вун тӀвар алаз акъатнавайди лезги мани. Гьикьван тираж аваз акъатна, вучиз лагьайтӀа исятда чаз ихьтин ктабар жагъизмач. Тиражар ава исятда, чун килигин кван, гьикьван ава, чаз тираж 2000 экземпляр акъудна. Хъсан акъатна. 2000. Има а вахтунда алахъ Гьукуматди акъуднавайди тушни? Ва, ам гьукуматдин туш. Има частным способом акъуднавайди я. Анан гадайри куьмекар гайиди акъудиз, тахьайтӀа харжар гзаф акъатзавайди я. Ахпа и ктаб чаз музыка милли школада. Музыка милли школада и ктабда авай шиирар вири аялар патал кхьенвайди. Сад ирид лагьай, муьжуьд лагьай, муьжуьд класс кхьенва, сад муьжуьд лагьай классда кӀелзавай аялриз, ну, школадин темадай хьиз, ну, школьный Авторар вужар я? Автор Къагьриман Ибрагьимов я. Шииррин, гафарин, цӀарарин. Шиирар ида авачирди авач, исятда лугьуз за. Ахпа им чаз Медали Жалилован, Абдусалим Исмаилован, Алирза Саидован, Шагьэмир Мурадован, Хуьруьг Тагьирован, Гъулам-Герейханован, Шабатован, Гьуьсейн Рамазанован, ахпа ваз агъуз къвен чун, Жалилов, Шабатов хьана, Няметован, Расул Гьамзатован гафарин, Абдулфетягьан гафар ава, Арбен Къардашан, Фейзудин Нагъиеван, ну, Абидин Камилован, ахпа Шамсудин Исаеван, Хкем Жамалдинан, Гъулам-Герейханован, Шихнесир Къафланов лагьана, Нариман Ибрагьимован, гъавурда акьазва, Бабаханован, заз чиз, вири лезги шиират гьана авазва. Ваз вичиз лагьайтӀа, за сад-кьве чӀехи программаяр исятда гуьгъуьна авунвайбур кьилди ксарихъ я. ТахьайтӀа за саки вири шаиррихъ шиирар къекъвез, хъсанбур хкягъиз музыкаяр кхьенай. Гьа муькуь маниярни гайи кьван кӀватӀ кхьей манияр вуч тир вири. Гьабурни гьа Абидин хьуй, чи Камиловни ава, ам Арбен Къардаш хьуй, ахпа Шихнесир Къафланов, Шамсудин Исаеван, Сажидин шиирриз, ну, виридан ибурун бегьем шиир кхьенвайди, бегьем музыкаяр кхьенвайди. Садбур акъатнавайбурни ава, акъатнавай нотар ксанвайбурни ава, кӀвале рукопись жуван кьиле кхьенвай. Гьа кӀвалах зазни чида хьи, сифте ихьтин лугьудайвал, ихьтин урусдал лугьун, сырой материалар зазни ван атана, ну, гьабур гегьенш къатариз гьеле чкӀанвач, манидиз кхьенвай чӀалар. Нотаяр аваз ава тетрадра, нота тетрадра кхьенва, гъиле кхьенвай жуванбур я. Ну, исятда гъиле авач ихьтин майдандиз акъуддай. Исятда, ну, эхиримжи и концерт майдандиз чна акъудна, Билалдиновахъ галаз машгьур шаир кхьенвай чӀехи программа, амма интернетда авазва, килигиз кӀандайбурувай килигиз жеда, квезни тада чна инал манияр тада, инал Фарид лугьузвайди, ахпа Бесханум лугьузвайбур ава, Заира Чигниева лугьузвайбур, Седагет лугьузвайбур, и ЦӀийи Шихалиева, ахпа абур мад жегьилар ава, Руслан Ибрагьимов, ам Ислам Велиханов. Ну, хъсан сесер авай, Фархада лугьузва инал, Бегеев. Бегеева. Ну, лугьузва, и чна концерт амдайла, и цӀийи мани халкьдив агакьариз четин, ну, сад ава, авай манияр абуру, ну, копировать, ну, кьуна абур, лезги гафар хцин лугьуз, ну, авай ам я, аранжировка авайди я, лезги текст жагъур хъувун лугьузва. А цӀийи шей арадиз гъун патал, ам мани чирна кӀанзава. Ну, уже вичиз лагьайтӀа цӀийи мани, ам гьикӀ лугьуда чизвай туш. Авач кьван, копировать авур шей авач. Автордин зи исполнение ава. И лугьузвай касдихъ галаз кӀвалах тухузва, арадиз гъун патал мани. Сад ава музыка аранжировкадин кӀвалах, сад ава лугьузвай касдихъ галаз кӀвалах. ГьакӀ и за тӀварар кьурбур, тӀварар такьурбурни чи концертдик квай виридан чан сагъ хьуй, вирида алахъна зегьмет чӀугуна хъсандаказ и манияр арадиз гъун патал, лугьунин патахъай, амма чпин сесинин къуватдалди, бажарагъдалди, халкьдив дуьз мани заз кӀандайвал агакьарун патал. Вичиз лагьайтӀа бязи вахтара эгер чӀуру агакьарайтӀа манидин ери квахьзавайди, мани хьиз кьабулзавач. Фикирар сад хьана кӀанзава, автордини тамамарзава. Аллагьди хуьрай вири, дугъриданни алахъна кӀвалахзава чи абур манидарри, кӀвалахзава, ийизва ихьтин ам ийиз. Ну, им гьазур шейэр гугал ама. Чпин патахъ гила заказ гана, гьабуразни четин жезва, вичиз лагьайтӀа абураз кьве кепек пул къазанмишун патал мехъерик физвайди, ана чара авачиз ийизвай кӀвалахар я гьабуруни. Ну, маса кьадар рехъ авач, ван чпин кьил хвена кӀанзава, за гьабурни икӀ лугьуз жедач. И герек вахтунда гьалтайла ваъ лугьузвач, кӀвалахзава, чирзава. Чирзава. Чухсагъул, Къагьриман стха, Гъулам-Герей квахь, куь хизандикай чаз делилар авач, квез вужар ава, гьа куь аялар куь рекьяй фенвани, са куьруьз хьиз лагьана кӀанзава. Аялар кьве хва ава чаз. Чи рекьяй фенвач, хъсан рекьяй фенва. Чна абуруз чирвал ганатӀа, абуру сагъламвал хуьзва. Духтурар я кьведни. Сусарни духтурар я, чебни духтурар я. Ахпа ятӀани са гада зи Музыкани кхьиз жезвайди я, яни ийизвайди я, лугьунни ийизвайди я. Ахпа шиирарни кхьидайди я, ахьтин ам ава. Вири патарихъай ихьтин бажарагъ авай кас я. Ахпа ама, гила журналист яз, эхирда лугьун чна Лезги газет патахъай са гаф лугьун. Вучиз лагьайтӀа, Лезги газет исятда алахънава чӀал хуьз, зегьмет чӀугваз, олимпиадаярни тухузва, премиярни гуз алахънава исятда, абуруз жагъурзава, такьатар гуда аялриз чӀал хуьн, рай ийиз патал. Четинзава, четинзава, чаз чиз исятда аялри кӀел тийизвайди, са аялар гъвечӀибуру урусар чиз къвезва исятда. Пара четин жезва. Юкьван яшда авай жегьилар лугьун чна, 12, 14 йис хьанвайбур, гьабурни саки урусламиш хьана, какахьна, лезги урус хьана. И рекье зегьмет чӀугвазва. Лезги газетди ам гун патал са тӀимил кьван арадавай ихьтин чӀурувал акъудун патал. Ну, гьикьван вуч лагьайтӀани чна диде-буба галачиз са шейни жедай туш. Диде-буба са тӀимил кьван алахъна кӀанда и чӀал хуьз, ну, ктабар хьуй, газет хьуй, лезги журналарни ава, гьабур кхьена кӀанда. Гьабур аялриз кӀел тийиз хьайитӀани, жува кӀелиз хьайитӀани къалурна кӀанда, кьулухъ чаз ихьтин шейэр авайди къалурна кӀанда. ТахьайтӀа аялрин фикир акӀ жезва хьи, чаз са шейни авачир хьи. Урусламиш яз, урус патахъай къвезвани кӀанда, урус ктабар, урус интернет, урус гьанрани тӀимил ава. ГьакӀ хьайила и лезгивал хуьн патал, руьгьда лезгивал хуьн патал, и ктабрикай менфят къачун, газетрикай менфят къачун кӀанда, журналрикай чи чӀалал акъатзавай. Интернетдани авазва исятда, лезги мультикарни акъудзава, яни авай мультфильмаяр лезги чӀалаз элкъуьрна, лезги чӀалал амзава, алахъзава, алахъунар ийизвай гадаяр авазва. ГьакӀ хьайила, за эвер гузва чаз килигзавай гьуьрметлу Сулейман-Стальский райондин агьалияр ва лезги халкь, сигнал физвайди Саки районриз. Лезги газет кхьихь. Лезги газетни кхьихь, Дагъустан дишегьли, Самур, Кард журналар, ибур чи лезги чӀалал акъатзавай изданияр я. Кхьихь, менфят къачу, чӀал хуьнин рекье са куьлуь хьайитӀани хъуьн кутура, гьабур аялриз къалура, аялар таниш хьура, бязи шейэр кӀела, гьар са, я за лагьай изданиеда аялар патал кхьенвай шейэрни авайди я. ГьакӀ хьайила, ша чна вирида неинки са чӀал, гьам чи музыка, гьам чи хореография, лезги, гьабур хуьз алахъин чун, чизвай абур чирвал гуз и чи акьалтзавай несилдиз. Суьгьбетдин эхирдиз чун атанва. Ихьтин суал гуз кӀанзава: куьн чи вири лезгийриз селли хизан я, чизвай ксар я. Квез виридалай инсандин дакӀан хесет гьихьтинди я, вуч я квек инсандин дакӀан? Кьведазни суал. Кьве чин хьун. Кьве чин хьун. Инсандин кьве чин хьун. Арада дуствилин алакъа хуьз тахьун. Вафасузвал. Са гафунал гьам лагьайтӀа. ТакӀан я заз. Дуствал хвена. Дуст ахьтинди хьана кӀанда хьи, квай чӀуру хесет, чӀуру къилих чинал лугьун, хъел текъвен. И эхиримжи суални: инсандин виридалай квез хуш хесет? Инсанвал. Хъсанвал, хъсанвал. Чухсагъул, чухсагъул, играми Къагьриман стха, Гъулангери квахь, чун куь атунал лап шад я, пара шад я, чаз гьелбетда рахадай темаяр гзаф ава, чун гзаф шейэрикай рахана чна, къенин чун рахай ихтилатрай чаз куь фикирар акуна, куь меслятар акуна, гьабур чал агакьарна, чи тамашачийрин патай квез сагърай лугьуз кӀанзава чаз. Ва чи нубатда чна хиве кьазва куь яратмишунрихъ галаз чна чи неинки са чи райондин, чаз куьне лагьайвал, саки вири лезги районар, Самурди кьве падни килигзава. Гьавиляй чна гьабур агакьарда хъуй, яшамишрай чи лезги халкь гуьрчегвилин къадир авай. Сагъ хьуй, амин. Чан сагъ хьуй. Цуьк акъатна гуьлуьшан тир яйлахар, рагар падиз ргаз къвезвай булахар. тӀебиатдин иервилер дамахар. Тух жедани килигунал ваз кьвендив. ЦуькӀ акъатна гуьлуьшан тир яйлахар, радарпадиз ргаз къвезвай булахар, тӀебиатдин иервилер дамахар. Тух жедани килигунал ваз кьвендив. Чаз зи ватан, зи хайи эл, хайи чил. Чаз зи ватан, зи хайи эл, хайи чил. Вун я зи чан, зи илгьамни шад гуьгьуьл. Вун я зи чан, зи илгьамни шад гуьгьуьл. Чаз зи ватан, зи хайи эл, хайи чил. Вун я зи чан, зи илгьамни шад гуьгьуьл.